Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n larebɛa, 28 cutamber 2022, s tḥawact tajdiṭ, isallen i d-yeffɣen ama ɣef ayen yeɛnan tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, ama ɣef waddal di tmurt n Lezzayer, ama d kra isallen nniḍen sya u sya, ma tebɣam ad teslem akkit i tḥawact n wass-akini, s lferḥ d ameqqran ara wen-tt-id-qeddmeɣ srid akka di temdint n Tizi Wezzu, anda, akken teẓram, Kabylie News Télévision tettawi-d isallen yemxalafen, ama ɣef waddal, ama ɣef tmetti, neɣ tadamsa, akked wayen nniḍen, l'économie, sport, société, kullec nettawi-t-id. Ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Yeɛni, meɛna-s, ma yella neɛya kra n wass, ur d-nettawi ara, nezmer ad nesteɛfu akka yiwen wass yumayen. Donc, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-awiɣ taḥawact akini, ma tebɣam ad teqqimem. Ad nebdu yes, bien sûr, s l'annonce i d-texdem terbaɛt n la JSK ass-akini di la page Facebook-ines, ara d-yerren lwelha tameqqrant ɣer les actionnaires n terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, imi d-tenna belli ad nnejmaɛen yiwen unejmuɛ s lɛejlan, neɣ extraordinaire, neɣ beddemma, une assemblée générale extraordinaire, ass n 20 tuber akini zdat-neɣ. Donc, mazal-aɣ waḥed n 22 n wussan neɣ 23, ad d-tili yiwet n, donc, ad d-tili une assemblée générale, akka i tt-id-xedmen le texte, ad wen-sɛeddiɣ le texte n la JSK, akkagi, il est porté à la connaissance des supporters de la JSK qu'une assemblée générale extraordinaire AGEX des actionnaires de la SSPA JSK se tiendra le jeudi 20 octobre 2022 à 14 heures au siège du club. À l'ordre du jour, l'analyse et le débat sur la situation générale du club. Donc voilà i d-nnan di le texte akini, donc les actionnaires, akken teẓram tteswira-yakini, d timlilit taneggarut i d-llan les actionnaires, wid yeṭṭfen ras lmal n la société, akken teẓram di taggara useggas iɛeddan, mbeɛd imi xeẓren le bilan de l'année, walant di taggara, donc, useggas akini iɛeddan, 2021. Donc, voilà, d takini i d l'annonce, bla ccek, aṭas lehḍra ara d-itebɛen ayakini. Déjà, di la page Facebook la JSK, aṭas n wid i d-yettawen, qqaren-d ilaq l'ouverture du capital, l'ouverture du capital, bac akkenni la JSK ad teffeɣ deg uɣeblan-is, axaṭer tesɛa iɣeblan imeqqranen, ur ten-id-nnan ara i le communiqué-akini, nnan-ten-id déjà uqbel i les déclarations, d akken tadrimt txuṣ, tadrimt, même le compte, il est bloqué, ɛla ḥsab Yazid Yarican, ur neẓra mi t-id-yenna ddurt iɛeddan, ddwar akken iɛeddan, ma yella tbeddel lḥala neɣ xaṭi, ma d aya i yeǧǧan akka ad d-ikonvoki, axaṭer le président kan izemren ad d-ikonvoki l'assemblée générale, neɣ ad tili terbaɛt, akka les actionnaires yesɛan une majorité zemren ad demandin bac ad convoquin l'assemblée générale extraordinaire, xaṭer ma yella ordinaire, ça va de soi, d les statuts, il les applique. L'assemblée générale extraordinaire tesɛa lqanun isi ara tt-id-convoquin, ad tili ssebba ɣef wayakini. Donc, est-ce que d Yazid Yarican i tt-id-iconvoquin président? Est-ce que d ixṣimen-is? Est-ce que akken ma llan, tarbaɛt akkagi, ur d-nnan ara, nnan-d kan ad tili l'assemblée générale extraordinaire. Tura, bien sûr, ussan akkenni tettqul lhedra ɣef wacu ifi ara d-tili l'assemblée générale extraordinaire akkenni, d acu yewwin bac ad d-awin ad hedren analyse et débat sur la situation générale du club. Donc, l'analyse, ad tt-analizin les actionnaires, wid yeṭṭfen ras lmal n tkebbanit, la SSPA. Donc, voilà, d takini i d l'annonce i d-fkan, nniɣ-awen, donc, ad d-tili, ma tebɣam ad d-nɛiwed, ad d-nesɛeddi kan le communiqué, Assemblée générale extraordinaire des actionnaires le 20 octobre. Voilà, d acu ara d-nini kan dans l'immédiat, bien sûr, ad nerju akka kra n wussan ad d-ibin d acu iɣeblan. Neẓra iɣeblan d ṭṭlaba i tesɛa la JSK. Lweqt-igi tuḥwaǧ idrimen diɣenni, ay xaṭer bac ad tesselḥuḍ la Coupe d'Afrique, le championnat, les déplacements, lexlaṣat, les salaires, les joueurs, les salaires, wid ixeddmen diɣenni di la JSK, wid iruḥen yettalsen, aṭas n iɣeblan i tesɛa, ifi ara d-yili, bla ccek ad d-yili lehdur, umbeɛd ilaq ad d-yili lḥulul, xaṭer mulac diɣenni tarbaɛt tezmer ad tekcem deg yiwen uxenduq n diri, d ayen akk i yugaden yimdanen, wid iḥemmlen la JSK, bɣan ad tekcem deg uxenduq anda ur d-teffeɣ ara, neɣ tezmer ad tṣubb ɣer les clubs amateurs, ma yella ur tessaweḍ ara ad téquilibrer le budget-ines, u ad tqabel tilufa. Donc, voilà d acu i d le thème amezwaru ifi i d-newwi akkagi tura. Bien sûr, akka ciṭuḥ tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun, acuɣef l'Assemblée Générale Extraordinaire. Nwala kan, nniɣ-awen, di la page Facebook la JSK, anda d-fkan le communiqué-yakini, nnan-d belli, neɣ wid i d-yettawin awal di les réactions, nwala aṭas i d-yettawin, i d-yeqqaren ilaq l'ouverture du capital, l'ouverture du capital. Akken teẓram diɣenni d acu i tezmer la JSK ad tsellek iman-is. Bien sûr, yella l'ouverture du capital, llan wid yeṭṭalaben l'augmentation du capital. D acu i d lferq gar-asen? L'ouverture du capital, c'est que fetḥen i win yesɛan des actionnaires, neɣ wid yesɛan idrimen, ad uɣalen d les actionnaires, ad d-ruḥen, ad investin di terbaɛt n la JSK. L'augmentation du capital, bien sûr, l'augmentation du capital, d wid yellan déjà d les actionnaires n la JSK, ad ssalin ras lmal, ad wten leǧwab-nsen, ad rnun. D acu kan, yella gar-asen wid yettalsen, ttalsen i la JSK, engagin idrimen di leǧwab-nsen, ṭṭalaben ad fetḥen, ad ssalin le capital, xedmen l'augmentation du capital, s yidrimen-nni ilaq ad uɣalen d les actions. D acu kan lferq gar l'ouverture du capital et l'augmentation du capital, c'est que l'ouverture du capital, ma yella wwin-d les actionnaires idrimen, rnan-d idrimen, ad terbeḥ, c'est-à-dire ad tesɛu tadrimt terbaɛt en plus. Ma yella d ṭṭlaba ad uɣalen d les actionnaires, ulac, ur ttili ara idrimen. D acu? Ad tessefsi terbaɛt, ur tesɛi ara iɣbel, amek i s-qqaren, n ṭṭlaba. Qqlen d les actions, c'est des actionnaires, ar zdat, ma terbeḥ, bien sûr, akken yesɛa yiwen les actions, akkenni ara yawi les dividendes. Ma diɣenni, amek i s-qqaren, ma d l'ouverture du capital, donc l'augmentation du capital, c'est interne au niveau des actionnaires yellan déjà, ma d l'ouverture du capital, ça peut concerner n'importe quel investisseur ara d-yerzun anda nniḍen. Yezmer ad d-iruḥ yiwen di Marikan, ma yesmeḥ-as lqanun ad yaɣ les actions, axaṭer ad qeɛden, ad walin acḥal i tuḥwaǧ deg idrimen, tamezwarut terbaɛt, umbeɛd ad qeymen acḥal i teswa l'action, umbeɛd ad s-inin nuḥwaǧ ad nezzenz aya d uya les actions, mbeɛd kul yiwen ad d-yawi en fonction iwala yeẓra acḥal i teswa l'action, ad d-yawi idrimen, ad s-ini une action, par exemple, teswa 10 imelyan neɣ 20, neɣ ad yaɣ ayen yebɣa les actions. Donc, voilà, amek, d acu i d aɣbel amezwaru. Ssawal-d dakini, ssawal-d Tilelli, aql-aɣ en direct, Tilelli, lɛeslama-m. Azul a Dda Muḥ. Azul, aql-aɣ en direct, amek i tettiliḍ? Labas, lḥemdullah, a Dda Muḥ, i kečč labas? Ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ tura nebda tadwilt, nhedder-d ɣef ad texdem la JSK une assemblée générale extraordinaire gar-aneɣ le 20 octobre. D acu i twalaḍ di temsalt-akini? Akk l'assemblée générale, les actionnaires, wid ikesben ras lmal n la JSK, d nutni ay yennejmaɛen. Ça va, ẓriɣ ara ma ad yeṭṭixer wina isem-is Yarican, neɣ ad d-yuɣal wayeḍ, neɣ... Ur d-sfehmen ara, nnan-ak ad nehder ɣef iɣeblan n la JSK. Donc, analyse et débat sur la situation. Tura ajdid, nesmuqul ma llan kra n ujdid ara ɣ-d-awin anejmuɛ-agi, mačči ad hedren, ẓriɣ lehdur ur ǧǧin ara, lxedma ulac, deg unnar ulac. Ih, tura ad hedren. Déjà ad d-nini. Muḥ, ma twali ad hedren, ad hedren, ur ttemsefhamen ara, neɣ ad hedren, ur d-ttawin ara ajdid, cukkeɣ. Ih, d ṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal, mais déjà ad hedren, ad d-mlilen. Lmuhim, nekni d waki i d lexbar i d-yeffɣen tameddit-akini, nnan-d belli les actionnaires, wid ikesben ras lmal n la JSK, ad nnejmaɛen ass n 20 tuber-akini zdat-neɣ, aggur-akini zdat-neɣ. Donc, nekkni, a Dda Muḥ, nekkni, d acu nettmenni? Nettmenni, akken qqaren, oui, awal-asen, iger medden ad ifak iger, iger-nneɣ ad ifak iger medden. Oui. Awal-as ad frun akk lmacakil-nsen, ad frun akk les problèmes sɛan JSK. JSK tili ad tuɣal s amkan-is, akken i tella zik. Oui. Normalement, ur tseɛɛu ara les problèmes. Oui, absolument. Ad ilin wigad i s-izemren ara ixedmen. Absolument. Neḥwaǧ irgazen ara ixedmen, neḥwaǧ irgazen iṣfan, izeddigen, ara ixedmen seg wul, wigad ara ixedmen ad ṭṭfen amkan n wigad yemmuten, wigad d-yeǧǧan. Amek i tt-id-snulfan, wigad i tt-id-isnulfan, amek i tt-ǧǧan, amek ara tt-id-afen. Ara tt-id-afen lǧil i lǧil. Kul ur nebɣi ara JSK ad truḥu, ad truḥu ad tɛumu deg lmacakil am igad-agi. Ad tawaḍ alma d le dernier classement, le dernier classement, c'est grave. Ih, tura, mais winna, Tilelli, winna, tura kan i yebda le championnat, tura i tebda tilɣuɣa, ur nezmir ara ad neḥkem, ad as-nini ma yella. Muḥ, mačči, mais ṣṣeḥ ma tebɣiḍ ad nebnu l'équipe, ilaq l'équipe ad tebdu deg le début, mačči alma d aneggaru ad nettazzal. Oui. Tecfa-d JSK zik mi tebda le championnat neɣ tebda, tebda direct. Classement direct, tamezwarut, ur txeṣṣer ara 11 les matchs. Oui. Oui, absolument. Mais akkagi tura taneqqiṭ ur tt-nesɛi ara, neɣ ad nettmeslay f les problèmes, ad nettmeslay, nettmuqul amek ara nebnu lejyal, ilaq ad nebnu f lsas. Lsas iṣeḥḥan, ama d les joueurs, ama d les entraîneurs, ama d ayen ara xedmen, ama d tadrimt, ama d ajewwur, ad sexṣaren idrimen, ad muqlen ajewwur, ma yesɛa les signes ad t-id-ttawin, neɣ ad sexṣaren kan idrimen baṭel. Ama d akk i d-iwin akken ad d-amuḥ d imelyunen ara d-tawin, ad sɛan d acu xedmen. Oui. Walakin nettwali. Wellah ad qeɛden akk, akken qqaren lecɣalat-agi, ad ttmeyyizen uqbel ad d-xedmen lḥaǧa, ad meyyzen. Ur ttḥaren ara ad xedmen lecɣal, ur sɛan d acu umi zemren ad xedmen nniḍen. Ad ttmeyyizen lecɣal-nsen amek ara ten-xedmen. L'entraîneur-agi i d-wwin akka deg lewwel, ad ttmeyyizen ma yelha neɣ diri-t, ma ilaq-as i JSK. Atan tura iruḥ, ur sɛan d acu d-ixdem, iruḥ, trois matchs iruḥ. Absolument. Lexsara i nessexṣar, lexsara i nessexṣar. Les joueurs kif kif. Ad tḍeggreḍ les joueurs, les qualités, les joueurs i yesɛan les qualités, i yesɛan les talents ad d-fken i JSK, ad tḍeggreḍ, ad tawiḍ wigad ur nesɛi wara. Wigad ur ncemmex ara triko, wigad ur ileɛben ara seg wul, leɛben kan s yidrimen. Nekkni d ayagi leḥwayeǧ-agi akk, nekkni ilaq ad d-asent ɣer ṭṭabla, ad tent-hedren, ad tent-id-inin, ad xedmen JSK, ad xedmen f lsas iṣeḥḥan. Mačči d akken qqaren, mačči axaṭer menwala. Mačči tuli JSK-agi ar wemkan-agi tura, aṭas i yessakrifin fell-as a Dda Muḥ zik. Ḥekkun-aɣ-d lejdud-nneɣ, ḥekkun-aɣ-d amek. Ɛebdelqader Xalfa, Allah yerḥmu, Ḥennaci n Ddub, d wigad akk iɛeddan deg JSK. Ilaq ass-agi ad s-nerr azal. Ass-agi ad s-nerr azal akk i wigad-agi. Mi ara d-nekkni a Dda Muḥ, akken qqaren, wa yaf-n iger i wa ad yaf akk iger n medden. Nekkni JSK-agi-nneɣ, amer yan, nettaf toujours ad tili deg igenni. Absolument, d awal lɛali. Tanemmirt-im a Tilelli. Tanemmirt-im. Ncallah, akken qqaren, ad tefrun, ncallah ad tuɣal s amkan-is. Ncallah. Ad d-afen wigad i s-izemren, ad d-afen wigad i ixeddmen s ṣṣeḥ. D aya ara d-nini kul a Dda Muḥ, nekkni xaṭer nebɣa JSK-nneɣ ad d-tuɣal am zik-is. Ad d-tuɣal, ad tt-ttaggaden akken ay tt-ttaggaden zik. Mačči tura d nekkni ara yettaggaden l'équipe. Nekkni ara yettaggaden. D awal lɛali. D aya ara d-nini a Dda Muḥ, d aya ara d-nini a Dda Muḥ. Tanemmirt-im. Ɛla xir. Aya, slama. Slama. Ah, d wayeḍ. Tanemmirt. Donc voilà, teslam di Tilelli, tenna-d ṛṛay-is ɣef l'Assemblée Générale Extraordinaire akka ad d-yili le 20 octobre, nnan-ak ad nesqerdec tilufa n la JSK. Ur d-nnan ara wi tt-id-iconvoquin, mais normalement, la convocation d'une Assemblée Générale, c'est le président du conseil d'administration, neɣ la majorité des actionnaires. Tezmer lḥal ad tili une majorité d'actionnaires, nutni ara yeddemandin akkagi ad d-uqmen. Yessawal-aɣ-id hina wi d-yessawalen, ad nwali. Azul. Azul. Alo. Azul, lɛeslama. Axir a Muḥend Saɛid. Lɛeslama, kan wi d-yessawalen. Alhamdulillah. Ça va, alhamdulillah. Ça va. Anwa? Dɣa ttwaliɣ le live-agi-inek. Oui, oui. Voilà. Oui, yak i nsella. Ad sexsiɣ télévision parce qu'après, il y a un décalage. Voilà, bien sûr. Allô? Oui, oui, testeqsi télévision, thedreḍ directement yid-neɣ. Voilà. Après, ad k-cekkreɣ f l'émission-agi txeddmeḍ. Eh ben, ṣaḥa, merci. Voilà. Nekk d Crif di Paris. Anwa? Anwa i d-yessawalen? Ala, da, micro, parce que là. Ur smeḥsis ara ar tilivizyu, hder directement yid-neɣ. Voilà, ana, l'image ki ttwaliɣ. Eh, voilà, hder directement yid-neɣ. Voilà. Un point de vue, ana, la caméra ma wayak. Neɣ, xdem-d la caméra, ma d abiya ma txedmeḍ la caméra, c'est mieux. Xdem-d. Xdem-d la caméra. Ah, twalaḍ-iyi? Aywa, aywa. Rju-d kan tura ki d-kadriɣ. Il faut que je cadre la caméra dagini ɣur-i. Voilà. Voilà. Après, il y a un décalage, voilà, tu vois l'image. Oui, oui. Un instant kan, hein. Un instant, ad cadre la caméra. Voilà, c'est là de l'auditrice-nni d-iɛeddan akkenni. Oui. Voilà. Donc, elle a donné un point de vue. Mais elle a à peu près un peu. Ur ttbeɛɛid ara f la caméra. Tbeɛdeḍ ɣef la caméra akkenni, ha? Voilà, ruḥ-d ar tlemmast. Voilà, d'accord. Voilà, akkenni c'est bien. Akkenni c'est bien. Voilà. Donc, anwa i d-yessawalen, lɛeslama-k? Alors, nekk d Crif. Crif, lɛeslama-k a Crif. Oui, oui, a Crif, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Meḥsub ɣef l'auditrice-nni d-iɛeddan. Oui, oui. Imelḥen lehdur-is. Oui. Ah, ad twaliḍ iman-iw tura, c'est bon. Oui, oui. Mais avec un décalage, bien sûr. Oui, oui. Ça, il y a un décalage de 10 secondes. Ah. Oui. Il y a 10 secondes, monsieur, keččini ur twufqeḍ ara. Anɛam? Vous n'êtes pas d'accord. Ɣef wacu? Ɣef les propos, ɣef le point de vue i d-tefka nettat. Non, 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 nekkini, je suis ouvert à toutes les solutions, à tout le monde. Xaṭi, ur keččmeɣ ara. Donc, il faut mettre de côté les égos. Bien sûr. Xaṭer le problème tura, tu vois, c'est d'intérêt général ad d-nini, neɣ ala? Oui, oui, oui. Nekkni necfa-d, yeɛni, nekkni ad k-d-iniɣ leɛmer-iw, 62 sna deg leɛmer-iw. Allah ibarek. Cfiɣ asmi ttruḥuɣ ɣer stade, même lweqt-nni ttilin les stades, tili défaite, même à domicile, neɣ les matchs nuls. Il y a beaucoup d'événements qui se sont produits même à l'époque-nni. Donc, à peu près, c'est une répétition à chaque époque, mais ad tebduḍ cwiya, umbeɛd, il faut du temps, il faut donner du temps. Oui. Donc, win ara ixedmen, bien sûr, ur ttrusi ara dans l'immédiat. C'est normal. Oui. Il faut qu'il installe des bases un peu saines. Oui. Syin, ad txedmeḍ lehud. Mais ilaq ce qu'on appelle la tranquillité. Absolument. D acu ara d-tiniḍ, surtout ass-agi nhedder ɣef winna takini, ɣef la JSK tanonsin de l'Assemblée Générale Extraordinaire le 20 octobre. D acu i twalaḍ? Ça va aboutir à quelque chose de bien. Oui. Xaṭer amek i s-qqaren akken, les abcès vont être percés. Oui. Akk wayen ad walin, oui, ce qu'ils ont fait, un bilan. Oui. On appelle ça à peu près, mais il faut du temps. Mačči en une seule journée, même ur tfehhmen ara, ad brun ṭṭbel deg waman. Non. Oui. Faut continuer. Ilaq ad hedren. C'est normal ad ilin meḥsub des différends. C'est normal, c'est normal, c'est la vie. Oui. Absolument. Donc là, on peut pas. Il faut s'attendre à annect-agi. Oui. Ilaq ad hedren. Netta, eh oui. Voilà la situation. Akken kan i d-bdan. Après, il faut avoir le courage. Oui. Courage sur quoi? D'affronter les difficultés, il faut les affronter. Wagi nxeddem, ur yeṣliḥ ara, oui, ad t-nekkes. Absolument. Umbeɛd ad nwali widak akkenni d-ruḥen s nniya yeṣfan. Widak, zeɛma-nni, a gma, ma d-ruḥeḍ ara ṣṣfa, ad txedmeḍ am la JSK, c'est pas la peine, oui, a gma, qqim kan deg umkan-ik. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ leṣlaḥ, ur tḍur ara. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Donc, c'est le côté-agi, meḥsub, qu'il faut rectifier. Umbeɛd, les solutions llant. Oui. Les solutions llant, c'est pas, même dagi, ma nwala, par exemple, ils ont l'intention de bien faire pour le bien de la JSK, aql-aɣ da. Oui. On va participer. Oui. Tamurt n Leqbayel, kan berka. Même là, d'ailleurs, je parle pas, meḥsub, à l'échelle Leqbayel kan. Même à l'échelle nationale et internationale, JSK tesɛa les supporters. Voilà. Absolument. Pour le bien de la JSK, on est prêt à mettre la main dans la poche. Absolument. Oui. Wa d ayen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ a monsieur Belqasem. Eh ben, tanemmirt-ik a Crif, merci beaucoup imi d-tessawleḍ, voilà. Voilà. J'ai appelé parce que ɛejbent-iyi les émissions-nnek. Parfois, bien sûr, je partage pas tout, nitni. Mais c'est normal. Chacun son point de vue. Absolument. Peut-être, quand je partage pas, peut-être sɛiɣ lḥeqq. Absolument. Eh ben, je te souhaite bon courage. Merci beaucoup. Inchallah, ad tnejḥeḍ, ad timɣur la chaîne-agi. Ur lehna. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ, imi d-teggeḍ. Ala xir. Beslama, beslama a Crif. Tanemmirt i Crif, donc, i d-yewwin son point de vue, sslama Sid. Donc, voilà, ilaq, c'est vrai, ilaq imi ara xedmen l'Assemblée Générale akkenni, donc ilaq ad d-ssufɣen kra, ad hedren, xas ur fran ara ass-nni, akka d-yenna Crif, xas ur fran ara deg yiwen wass, ad rnun ad kemmlen, alamma ufan-d akkit les solutions i kul tilufa i f ara hedren. Tanemmirt-ik a Crif. Aya, Slama. Ad kupiɣ, ay axaṭer la wid ara d-yessawlen imahat. Tanemmirt-ik. Voilà, ad kupiɣ. Ah, c'est bon. Kupi, bien sûr, bien sûr, bac ad d-ssiwlen wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, slama. Voilà. Donc, nniɣ-awen, yewwi-d ṛṛay-is Crif, u kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem, d acu i tettraǧum, kunwi, en tant que supporter, d acu i tettraǧum di l'Assemblée Générale Extraordinaire-agi, d acu i f ara hedren, d acu i tebɣam ad hedren fell-as, u d acu ara sen-tkunṣiyim ad xedmen ar zdat bac la JSK ad teqqim, ad tali ar zdat. Donc, wakini i d le thème amezwaru i f i d-nebɣa ad nehder, akken belli ad d-tili l'Assemblée Générale Extraordinaire de la JSK le 20 octobre. Tis snat, ass-akini diɣenni yeffeɣ-d lexbar belli la direction la JSK, neɣ uqbel aya ad d-nawi ɣef temlilit i d-yellan ass-akini deg unnar umenzu n novembre, dakini di la JSK, gar la JSK akked Lmuludya n Bwira. Voilà, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, 1-0, d yiwen iswi i d-yewwi Mwaki di dqiqa tis 71. Bon, bien sûr, Lmuludya n Bwira d tarbaɛt am trebbuyaɛ, nettat ad tewwet, ad terbeḥ, surtout imi d la JSK. Donc, xedment akkagi, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Akken teẓram, la JSK tettheggi i temlilit i d-itteddun, nettat akk d Hilal Celɣum Lɛid, ara d-yilin ass n 2 tuber akini, lmeɛna-s ass lḥedd. Donc, ttheggin, tettwalim les résultats n la JSK akked wid n Celɣum Lɛid, presque les mêmes. La JSK attan deg umkan wis 15, Celɣum Lɛid attan deg umkan wis 16, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, voilà, ar wanda i tessaweḍ terbaɛt n la JSK, malheureusement. La sixième journée, bien sûr, tetteddu-d, ad uraren déjà ass lǧemɛa-yakini, Biskra d Magra, Larebɛa akked d Lbeyyeḍ, umbeɛd ass lḥedd ad urarent trebbuyaɛ akka d-tettwalim dakini, Sṭif CSC, PAC l'USM Xencla, MC USMA, MCA ASO Clef, JS Saoura CRB, Celɣum Lɛid akked JSK. Ad d-nini kan timlilit gar Lmuludya n Lezzayer akked l'ASO ur d-tettili ara akken, ur d-tettili ara ass lḥedd, ad d-tili ass n letnayen. Acuɣef? Axaṭer tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer taggara ur tetturar ara deg unnar, i s-qqaren, n Rwiba, ad turar di Ddar Lbayḍa. Acuɣef? Donc, imi ara turar Ddar Lbayḍa, lweqt ideg ula d le PAC Paradou ad turar nettat contre l'USM Xencla. Donc, yiwen wass ur zmirent ara ad urarent avec les supporters, kul yiwet tesɛa les supporters-ines, rebɛa trebbuyaɛ, ɛla kulli ḥal. Donc, ɣef wayakini décalé, la LFP tdécalé timlilit n Lmuludya n Lezzayer akked Cclef, tdécalé-tt i wass n letnin. Problème de stade i sɛant trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Ruḥeɣ ad wen-id-awiɣ uqbel aya, bien sûr, ɣef lexbar i d-yeffɣen ass-akini, belli, amek i s-qqaren, la JSK tanunsi-d belli terna-d ɣer tama-s Mohamed Younsi, donc trenforci-d le staff technique-ines s Mohamed Younsi, i yuɣalen d netta i directeur technique sportif des jeunes catégories. Tefka-d akka leqdic-ines, d acu i yexdem akkit Younsi, akka d-tettwalim, d akini, le texte akkin d-tefka, netta yesɛa 52 iseggasen di leɛmer-is, tama n At Wasif, Yesɛa un diplôme d'habilitation universitaire, un doctorat en théorie et méthodologie de l'entraînement sportif, un magistère et diplôme d'études supérieures en sciences et technologies du sport, u diɣen yesɛa une licence CAF A. Ma tecfam, la licence CAF A, aṭas lehḍra yellan fell-as, asmi yella Zelfani ur tt-yesɛi ara. Après, rnu-yas diɣen, il a le statut d'instructeur FAF, directeur technique national. Akkagi tura netta, il est enseignant chercheur di tesdawit n Bouira. Voilà, yesɛa une grande expérience, akka i d-tewwi la JSK. As-nini bonne chance i Mass Yunsi. D acu kan, imi ara iruḥ Mass Yunsi, dɣa imi ara d-yaweḍ Mass Yunsi, ad iruḥ Rezqi Tismuka, normalement. Donc, ad iremplasi, beddlen, kul yiwen ad yawi abrid-is. Anda rriɣ l'annonce-nni, surfet-iyi, ttqellibeɣ ad d-afeɣ l'annonce-agi-nni. Donc, voilà. Donc, Arezqi Tismuka ad iruḥ, ad yeqqel deg umkan-is Mass Muḥemmed Yunsi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-agi-nni. Bien sûr, on souhaite bonne chance. Surfet-iyi kan ad waliɣ lmateryal-inu dagini, voilà. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayakini. Tura ttwaliɣ dihina di le Top Chat d acu i d-turam, ma yella wi d-isteqsan kra, llan wid i d-iwwin awal, Walid Ɛezzam, Yeɛla Seklawi, lɛeslama-nwen akken ma tellam. Donc, yenna-d Yeɛla Seklawi, est-ce qu'ils vont rapporter un plus à la JSK, ton opinion en tant que journaliste? Nekk d acu ara k-iniɣ a Mass Yeɛla, du débat jaillit la lumière, akka i qqaren Iṛumyen, imi ara heddren yimdanen de façon civilisée, tettili-d tifrat, yettili-d lxir, yettali-d lxir, am ticki teẓẓiḍ ad d-temɣi. Bien sûr, ma yella d aqejjem, wa ad yekkat deg wayen, jamais ad d-tawi lxir akken. Mais ticki ara qqimen de façon civilisée, kul yiwen ad yexẓer ar wayeḍ, ad yuqem, ad d-yefk ṛṛay-is, u winna, le vis-à-vis, ad ixẓer ṛṛay-is-nni, est-ce que yeṣweb, yeṣweb, ma yella yeṣweb ad yeddu yid-s, ma ur yeṣwib ara, ad s-yini deg wacu ur yeṣwib ara. Donc, akka i d la discussion, akka i tettnerni, mbeɛd yettili-d wayen n lxir ar zdat. Donc, de cette manière, mlaleɣ-d ussan-akini yiwen Mass, yeɛni, ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ yid-s, kul mi ara t-id-mlileɣ, yeqqar-iyi-d même tiswiɛin d lemtul akka yesɛan lmeɛna. Yenna-d: "Aḥbib-ik d win ara k-yinin leɛyub-ik." Yesmektay-it-id, yenna-d wakini, d un proverbe zik i t-qqaren, aḥbib-ik d win ara k-yemlen leɛyub-ik. Mačči win ara k-yettṣeffiqen kan, k-yini atan kullec très bien, keččini d mxeyyer, comme tinna le corbeau et le renard. Voilà. Donc, aḥbib-ik d win ara k-yemlen leɛyub-ik. Donc, ilaq imi ara mlilen leḥbab, ma d leḥbab, ma ḥemmlen akk di la JSK, ilaq ad d-inin awal n ṣṣeḥ, awal n lḥeqq, bac akkenni ad aẓen, ad taẓ ar zdat terbaɛt n la JSK, ur tɣelli ara, ad yebɛed Rebbi fell-as iɣeblan akkenni i fi heddren aṭas kra, am wakken ttmennin-t. D acu nniḍen i f ara d-nawi, nniɣ-awen-id, bon, wwiɣ-d, balak ad d-uɣaleɣ ɣer temlilit i texdem la JSK akked Lmuludya n Bwira ass-akini, iswi yewwi-t-id Mwaki di dqiqa tis 70, wi d-yekkan akk, wi d-yekkan Ḥadid, Buḥkak, Suyad, Craytiya, Gemrud, Uqasi, Sanugu, Gennina, Ben Saḥa, Manṣuri akked Zerdum. D wid i d-yekkan, Donc, yewwi-d aṭas imyura nniḍen, les remplaçants, le coach Abdelkader Amrani, d acu ur d-nerra ara la JSK, xedmen-d live, ma twalam-t, donc, oui, tzemrem ar tura, tzemrem ad twalim la première et la deuxième mi-temps, ay xaṭer il est enregistré, yeqqel c'est une vidéo, ad tafem di la chaîne, di la page officielle n la JSK. Voilà, ad uɣaleɣ ar dihina, ar wid i d-ittawin awal, Mouhadi, on attend le retour de Chérif Mellal et de son équipe dirigeante. Allah ibarek, ils savent gérer. D ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal, d acu kan, tout dépend des actionnaires. Ma bɣan les actionnaires ad beddlen ayennat, d nutni kan i izemren ad beddlen. C'est une société, il faut respecter les prérogatives de la société. Umbeɛd yenna-d Walid Ɛezzam dihna, avant, on ne voit ni le président, ni le secrétaire, ni le manager, ni le vice-président, et tout marche à merveille. Ḥend Tagnit Ḥemmu yenna-d ouverture du capital, c'est la solution. Oui, ça peut être une solution. Ayen nekkini qqareɣ-t-id chaque fois. Qqareɣ-d l'ouverture du capital, ad d-yawi de l'argent frais. L'augmentation du capital, ula d winna yezmer ad d-yawi l'argent frais. Mi diɣenni yezmer lḥal d la dette kan, d idrimen, l'argent frais i d-wwin déjà wiyiḍ, ara yuɣalen d les actions. Donc idrimen meččen, dayen fukken, ruḥen, ruḥen, yezmer lḥal ruḥen. Donc, d waki d, yenna-d dihna, le son n'est pas clair, a Si Muḥ, inwet-iyi-d, tiswiɛin acḥal d abrid ad yi-d-yini yiwen, le son il n'est pas clair, umbeɛd ad xeẓreɣ nekkini, neɣ ad yi-d-ceyyɛen wiyiḍ, ad d-inin le son il est très bien. Ad vérifier, en même temps, kunwi, inwet-iyi-d ma yella le son d lɛali-t neɣ xaṭi. Voilà, ad uɣaleɣ ar dihna, le son il est très bien, nekkini ɣur-i, wid i d-ittawin awal. Voilà. Le son ileḥḥu très bien. Donc, bacta, bacta, neɣ i qqaren. Voilà, le son il est bien, nekk ɣur-i vérifier-t akkagi, donc il n'y a aucun problème. Ad ɛiwdeɣ ad sleɣ une dernière fois, bac akkenni ad vérifier, bien sûr, le son, il faut qu'il soit bien. Bien. Yesɛa cwiya ṣṣut akkagi. Umbeɛd yenna-d Walid Ɛezzam dihna, avant, on ne voit ni le président, ni le secrétaire, ni le manager, ni le vice-président, et tout marche à merveille. Ḥend Tagnit Ḥemmu yenna-d ouverture du capital, c'est la solution. Dagi double son i d-yeffɣen akkagi, hein. C'est pour vérifier. Donc voilà, nettkemmil, la LFP tessufeɣ-d ass-akini les dates n temliliyin i d-itteddun, la septième akked la huitième journée, la septième ad d-tili ass lǧemɛa 7 akked 8 tuber. D acu kan, la JSK, CRB, la JS Saoura akked l'USMA, tikini ur d-ttekkint ara. Kif kif ula d timliliyin n wass n la huitième journée, ass n 14 akked 15 tuber, ur d-ttilint ara temliliyin i d-tettekki la JSK, ad terzu ɣer l'MCO, donc c'est reporté, axaṭer nutenti ttikkint-d di les compétitions africaines, ama d la Coupe de la CAF, l'USMA akked la JS Saoura, ama d la Ligue des Champions, CRB akked JSK. Donc, nutenti, ils ne sont pas concernés. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-yettilin. Ad ken-id-xebbreɣ kan belli le bouclier-nni de titre de champion i d-ttawin n CRB deg ilindi, neɣ useggas-agi, la saison akken ifuken, armi d iḍelli i sen-ten-fkan. Hata, akka t-id-tettwalim dagini. Donc, armi d iḍelli i sen-ten-fkan, ad sen-nini quand même, bravo, et le titre akini, akked le bouclier, fkan-asen le bouclier dans une cérémonie i xedmen deg uxxam n CRB. Iḍelli tella-d temlilit tis snat amicale gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked Nigeria, terbaɛt n Ǧamal Belmadi, sin yiswiyen ɣer yiwen. Niqal texṣer deg uḥric amenzu, yiwen yiswi ɣer ulac, taggara tigalizi u tewwi-d iswi i si terbaɛt. D acu? C'est un match amical. Bien sûr, malheureusement, terbaɛt n Belmadi, Belmadi s yiman-is, d aɣbel, aɣbel daymen yeqqim dagini akk Izzayriyen. Acuɣef ur ɛeddan ara la Coupe du Monde? Xesren la CAF le premier tour. Donc, aṭas, llan wid, ur d-qqar ara aṭas, d acu, llan wid yeṭṭalaben bac Ǧamal Belmadi ad iruḥ, llan wid qqaren-ak xaṭi, au contraire, yexdem tarbaɛt lɛali-tt, tetturar akken iwata, ur tkalifyi ara, ulac fell-as, ad tkalifyi d'ici le 2026, la prochaine Coupe du Monde. Donc, voilà, iḍelli terbeḥ timlilit-ines nniḍen. Voilà, d acu ara d, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Allô? Allô? Allô, oui, lɛeslama. Azul fell-ak. Azul, lɛeslama-k. Anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Ɛmiruc. Ɛmiruc, lɛeslama a Ɛmiruc. Ansa d-tessawaleḍ? Amek i tiliḍ? Dagi Tizi Uzzu, d lǧiran-nneɣ. Ah, ba, lɛeslama-k, ça va? Wallah labas, wallah ça va très bien. Wallah ssawaleɣ-ak-in acḥal iberdan, wallah ma ṭṭfeɣ-k-id akk. Eh ba, atan teṭṭfeḍ-iyi-d ass-akini. Voilà. La, a Muḥend Saɛid, ça va, labas? Ça va, wallah, wallah, JSK, wallah, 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 rwin-aɣ mliḥ, mliḥ, JSK-agi. Wallah. Ah, wallah, rwin-aɣ mliḥ, mliḥ, JSK-agi. Surtout wigini i tt-iṭṭfen akka, wallah ma zemren akk d acu xedmen akk. Amek ur s-zmiren ara? Atan ṭṭfen-tt tleḥḥu, neɣ xaṭi? Ma avansin ara mliḥ, ilaq JSK, ilaq ad tili tamezwarut, a Muḥend Saɛid. D ṣṣeḥ, mais quand même, winna à la fin de la saison ad d-ibin. Neɣ xaṭi? A Muḥend Saɛid, mačči d JSK-nni n zik. Tura ṭṭfen-tt, normalement, chaque JSK ilaq ad tt-ṭṭfen yirgazen n lɛali akken ad tlansi akken ilaq. Ad tuɣal am Lbarṣa. Eh ben, ça viendra, hein. Ah, Muḥend Saɛid, wallah, wallah, aql-aɣ akk taneggarut, a Muḥend Saɛid. I tura taneggarut mačči ḥaca nettat, anta llant trebbuyaɛ nniḍen d tineggura, ɛeddan. Twala Muḥend Saɛid, ini l'essentiel JSK ilaq ad tili le premier. Ilaq le premier akin toujours. Chaque aseggas ad tili le premier. Oui, oui. Nekkini, à mon avis, akka i ttwaliɣ, nekkini aql-i d asupporter, wellah ad ttmateɣ fell-as nekkini. Bien sûr. Wellah, ay tissiniḍ, ad as-tiniḍ wagini, akka, ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ-t am idammen-iw, tfehmeḍ-iyi? Tesɛa lḥeqq, bien sûr. Bien sûr. Ih, ma, yeɛni, muqel les supporters, Allah ibarek, normalement ad d-wanen les supporters, ad ten-id-jemɛen, ad asen-d-aḍen, ma sɛan lmuckil, ad d-nejmeɛ iṣurdiyen, nɛawen JSK, d aya. Absolument. Oui, oui. D awal lɛali. Nekkini, à mon avis, à moi. Absolument. Wellah, ma ilaq ad melyun, ad s-nefk amelyun. Atan ad xedmen l'assemblée générale, ad xedmen l'assemblée générale le 20 octobre. D acu i twalaḍ keččini? D acu i ilaq ad hedren fell-as? Nekkini, a Muḥend Saɛid. Nekkini awal-ik am tament, Muḥend Saɛid. Tfehmeḍ-iyi-d, akken heddreɣ, ilaq ad yi-tfehmeḍ mliḥ, mliḥ. Fehmeɣ-k. Tfehmeḍ-iyi-d? Oui, oui. Voilà, nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini kerheɣ akk lmacakil. L'essentiel ad waliɣ JSK, ẓriɣ ara amek akk. Aql-i xeddmeɣ i kullec merra, sɛiɣ arraw-iw, wellah mazal-iyi ttabaɛeɣ-tt di berra nekkini. Bien sûr, bien sûr. Aql-aɣ akk d akkenni. Oui. Aql-aɣ akk akkenni. Aql-i ula d nekkini. Wellah, a Muḥend Saɛid, nekkini, ma tt-twalaɣ akkenni, wellah, ma imensi, wellah, ma zemreɣ ad t-ččeɣ. Surtout ma texṣer. Oui. Tfehmeḍ-iyi-d, a Muḥend Saɛid? Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. Awa, ma ak-d-nniɣ ṣṣeḥ, ma tkemmel akka, a Muḥend Saɛid, wellah, xir ad tt-iṭṭef wergaz n lɛali. Ih, tura, d acu ara k-id-iniɣ? Tura, wakini, tagi, c'est une société. Normalement, les joueurs, ilaq ad bedden, ad leɛben s leḥrara, Muḥend Saɛid. Oui. Aɛraben heddren fell-aneɣ akka, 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 akka. Ki JSK taqbaylit-nneɣ. Ad nemmet ɣef teqbaylit, a Muḥend Saɛid. Ad yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Ad yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Tanemmirt-ik. Lɛeslama-k a Muḥend Saɛid. Tanemmirt. Ih, akka. Ṣaḥit. Aya, beslama. Aya, merci. Et bien sûr, wid iḥemmlen la JSK, yettɣiḍ, bien sûr, wid iḥemmlen mliḥ la JSK, ur nsettu ara iman-is ticki ara texṣer, mačči d yiwen i tt-id-iḥekkan, mačči nekkni njerreb-it, iruḥ akk deg, bien sûr, mais akka, il faut, wagi d le sport, hein. Ass-a terbeḥ, ass-a texṣer, ass-a tali, ass-a tṣub, ass-a akka, c'est ça la vie. Voilà, d acu, donc, i d-newwi i wass-akini. Ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tawim kra. Aql-aɣ dakini. Asawaḍ ɣur-wen. Surfut-aɣ, iruḥ-aɣ ṣṣut, atan yuɣal-d, asawaḍ ɣur-wen. Yeɣli-d akka di teswiɛt akini yiwen wulɣu n la Ligue de football professionnel i d-yennan belli officiellement, s wudem unṣib, ad d-tuɣal teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer aseggas akini, u yenna-d belli même les dates ont été fixées, le 32e de finale u demi-finale, xedmen-tent, meɛna ur tt-id-ssufɣen ara, ur neẓri ara acuɣef, ma d lebɣi, d tinna i nezzan uqbel yefraɣ. Xedmen-d un communiqué, le bureau exécutif n la LFP, anda d-nnan belli ad d-tili la coupe, u xedmen tracé-ines i lweqt ara uraren, et cetera. Meɛna i lweqt ur d-nnan ara, mazal ur t-id-nnan ara. Nettraǧu imahat akka ciṭuḥ, imahat ad d-yeɣli un communiqué nniḍen anda ara d-inin ma yella i lweqt ara uraren la coupe. Donc, ssufɣen-d un communiqué d aɣezzfan, ɛla kulli ḥal, anda i d-hedren ɣef le bilan début du championnat, la saison sportive 2022-2023, wwin-d ɣef la commission d'audit des stades, anda d-nnan 15 stades ont été homologués, 15 inurar kan i homologués, tlata les stades atnad en chantier, 5 Juillet, Bumezrag n Cclef akked Cahid Ḥemlawi n Qsenṭina, u le stade Omar Hamadi ne peut accueillir les rencontres du championnat professionnel catégorie senior. Acuɣef? Ur d-nnan acuɣef. Hedren-d surtout de communiqué-agi n la LFP, yewwi-d ɣef l'assainissement des contentieux financiers des joueurs et entraîneurs, d yiwet n twerqet d taɣezzfant, mačči d kra ara wen-id-ɣreɣ, hedren s des étapes, amek i xedmen, et cetera. D acu ur d-udiren ara akka tirbuyaɛ bac imahat ad nefhem d acu i wwin comme décision. Donc rien de concret. Voilà. Wwin-d ɣef la cérémonie-akini i wen-nniɣ iḍelli, CRB fkan-as le trophée-ines, imi tewwi le championnat, mais ça s'arrête là. Voilà d acu i d-tewwi ihi ass-akini la Ligue de football professionnel, le communiqué-ines, deg unejmuɛ yexdem le bureau exécutif-ines, ɣef uqerruy-ines Ɛebdelkrim Medwar, akken teẓram. Voilà, nettkemmil. Ad d-iniɣ kan, Yeɛla Seklawi i d-ipozen la question dihna ɣef unnar akini ajdid n Buxalfa. Tenniḍ-d, tesliḍ belli qrib ad t-fakken, neɣ il sera, amek i t-id-tketbeḍ dihna, sera opérationnel. D ayen i nettmenni, meɛna tant que, anef-as ad d-ilal, ad s-nsemmi Buhlal, akka i qqaren imezwura. Pour le moment, les travaux, apparemment, xeddmen, bedden ɣur-sen, atan leḥḥun, tteffɣent-d ttṣawer i d-isbegginen belli annar bedden ɣur-s, asenfar akini, neɣ le projet akini bedden ɣur-s, meɛna est-ce que ad t-fakken rapidement seg décembre neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Pour le moment, voilà. Yeffeɣ-d yiwen n lexbar diɣenni belli la Super Coupe gar la JSK akked CRB yezmer lḥal ad d-tili di novembre akini zdat-neɣ, ara d-tili deg unnar n Berraqi, axaṭer annar n Berraqi ula d winna qrib ad t-fakken, neɣ ima ad t-fukken akk ya. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, mais rien d'officiel, hein. C'est des informations qui se font ici aussi, hein. Newwi-tent-id, d acu, ils ont quand même des sources crédibles i d-yewwin ɣef unnar-agi n Berraqi, ɣef la Super Coupe, ma d ayennat, ma d annar-agi n dagi, nwala ttṣawer, effectivement, xeddmen leqdic lɛali, ttavansin, banen-d les travaux ttavansin deg unnar akini n Buxalfa. Umbeɛd, iḍelli wwiɣ-awen-id amek nniɣ-awen annar n Buxalfa mačči d annar n JSK, d ddewla i t-yebnan, d nettat ara t-yesselḥun. S txedm un office neɣ akka une entreprise ara t-yettjirin, ara d-yessekcamen idrimen. Bien sûr, la JSK tesɛa la priorité bac ad tentraîner, u diɣenni bac ad turar deg-s, tesɛa, elle est privilégiée le domaine akini, bien sûr. Mais le reste nniḍen, les locaux neɣ c'est aux enchères i ten-xeddmen, c'est des locaux, soit une quantité balak ad ten-teḥwiǧ l'administration i wayen tt-yeɛnan. Les locaux nniḍen ad ten-ssekrun akken ssekrayen akkit deg inurar yemxalafen, anda dinna c'est le plus offrant ara yawin. Mačči ur beṭṭun ara les locaux akken sen-yeɛǧeb ddi umci. Xaṭi, c'est mačči d tarbaɛt n la JSK ara yebḍun les locaux, c'est l'administration, nettat ara yejjiren, d nutni ara ixedmen la location aux enchères. Voilà. Ma la vente, ur umineɣ ara ad d-tili la vente, les locaux d'une infrastructure sportive comme le stade akini, axaṭer c'est un tout. Il faut qu'il soit géré en tout, comme le 5 juillet. Teẓram le 5 juillet, amek i t-yettjiri l'office, amek i s-qqaren, l'office olympique du 5 juillet. Voilà. Nettkemmil. Ad uɣaleɣ ɣer iseqsiyen-nwen i ttwaliɣ dihina, di, amek i s-qqaren, di le Top Chat. Ttwaliɣ Bacta Bacta, yenna-d, a Si Muḥ, pourquoi vous invitez pas comme avant les anciens joueurs ou ex-dirigeants comme avant? D acu ara k-id-iniɣ, ça ne dépend pas de moi, bien sûr. Win yebɣan ad d-yehder, ad yi-d-yessiwel, yettbin-d nnumru, ata d nnumru dagini, akka t-id-tettwalim, ma bɣan ad d-ssiwlen. Voilà, ata nnumru, ata nnumru-yakini, ad d-ssiwlen ar dagini. Ma bɣan ad ten-id-awiɣ, ad nqeṣṣer, avec plaisir. Les anciens joueurs, les anciens, wid iqeddcen di la JSK, bɣan ad d-inin awal, ad qqimeɣ yid-sen, ad ten-steqsiɣ, ad d-inin, wa sen-iniɣ, avec plaisir ad ten-id-awiɣ, ad ten-id-sɛeddiɣ. Ma d ttazzaleɣ, tura nekkni, bien sûr, avec l'âge, c'est difficile. La deuxième question, tenniḍ-d, thedreḍ-d ɣef Ayt Mulud. Ayt Mulud Ǧaɛfar, président du CSA, d ṣṣeḥ nwala, nrumarki aṭas, tella-d une campagne akken contre-is, llan wid i d-isqejjimen deg-s, mais llan wid daɣen i t-yettdafaɛen. Ad d-nini kan, techniquement, d acu i le président du CSA. Le président du CSA, d win yettxeyyiren les membres du CSA. Donc, ad xeyyren le bureau exécutif, ad xeyyren le président-ines. Le président-nni, il peut être un sportif de décathlon, neɣ amek i s-qqaren akkenni, yezmer ad yuɣal président du CSA. C'est pas nécessairement ad yuɣal, ad yili yiwen, c'est un footballeur, hein. C'est des sections n la JSK, d nutenti i d-yettdéléguin des membres, les membres-nni ttvotin, ssalayen-d un bureau exécutif, ssalayen-d le président-ines. Akka i ssneɣ nekkini le CSA. Donc, netta, c'est vrai, yettwassen di le domaine le handball, meɛna, il se retrouve, bien sûr, président du CSA, il traite même avec le football. Dinna, c'est un rôle, c'est un représentant du CSA i la SSPA. C'est tout, hein, membre du conseil d'administration. Llan wid i s-yeqqaren, d keččini, d le CSA i d lhemm, i yeblukin, i yuqmen. Nekk ur umineɣ ara lḥala-yakini, lhemm n la JSK, mačči d le CSA. Nekkini ɣur-i, mačči d le CSA. Lhemm n la JSK d ṭṭlaba, d ṭṭlaba tameqqrant i tesɛa la JSK. Ṭṭlaba-nni, amek i d-tuli, amek i teḍra, amek i tessaweḍ akkenni, ma tselleḍ la dernière déclaration i nesla, bien sûr, deg imḍebbren n la JSK, nnan-ak tessaweḍ ar 155 milliards. Donc, d winna i d aɣbel. Aɣbel ameqqran mačči d le CSA. Axaṭer amer ulac ṭṭlaba-yakini, tishel ad quantifier d acu d les biens i tesɛa la JSK, acḥal i teswa l'action, umbeɛd wa ad izzenz, wa ad yaɣ, wa ad xedmen l'ouverture du capital, ad xedmen l'augmentation du capital. C'est comme ça. Mais d ṭṭlaba-nni i d lhemm. Lmuckil ameqqran qui empêche l'ouverture du capital, neɣ l'augmentation du capital, c'est les dettes. Les dettes-nni ur tent-ixellṣen. Bac ad txedmem l'ouverture du capital, ilaq ad d-tbin lqima n l'action, acḥal yeswa, u diɣen acḥal i tuḥwaǧ la SSPA deg idrimen bac ad ten-id-réunir. Donc, voilà, wagi kan i zemreɣ ad ak-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Nettkemmil, xas akka nexdem tasaɛet, ad nernu kra n ddqayeq, ma tebɣam ad d-tpozem les questions, ayen zemreɣ ad t-id-jawbeɣ, ad t-id-jawbeɣ. Walaɣ la question n Yeɛla Seklawi ɣef temsalt l'homologation n stade-akini umenzu n novembre, acuɣef la CAF ur t-homologue ara? Acuɣef ur t-homologue ara? Ur zmireɣ ad ak-id-iniɣ officiellement d tagi d ssebba. Truḥ-d une commission, tɛedda dakini, twala, déjà tɛedda abrid amezwaru, tumulugit, akken teẓram, uraren dakini des matchs, la Coupe d'Afrique, nḥeḍr-iten, nwala-ten. D acu kan, icebba-yi-d Rebbi, teḍra-d yiwet, un incident, yiwen ubrid, la Coupe d'Afrique, la Coupe d'Afrique, je me souviens très bien, lliɣ deg unnar, truḥ trisiti, truḥ trisiti. Alors, ma truḥ trisiti, le commissaire du match-nni, il va signaler ça. Ma yessignali ça, am ticki ad k-fken lxeṭṭiyya ar zdat. Amek i d-teḍra ass-nni, d acu d ssebba-s, est-ce que c'est réglé neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. Mais icebba-yi-d Rebbi tcudd ɣer temsalt-akini, asmi truḥ trisiti en plein match, en plein match de coupe de la CAF, truḥ trisiti, iruḥ, il y a une coupure de courant, donc tinna, c'est mauvais. C'est mauvais pour, est-ce que diɣenni imi d-ruḥen vérifier, est-ce que sɛan ttawilat i wayakini, les vestiaires, twalam Yarican yenna-d belli deg idrimen-is ixelleṣ bac ibeddel les vestiaires dans l'espoir balak ad asen-fken l'homologation, taggara, il n'y a pas eu d'homologation. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ, wagi c'est un témoignage personnel, ẓriɣ, en plein match de la Coupe de la CAF, il y a eu une coupure d'électricité. Di unnar umenzu n novembre, u tinna, c'est un point noir ara marqué le commissaire du match, ad tt-issali ɣer la CAF, la CAF mi ara twali akken, ad s-txemmem une carrosse, tini il faut vérifier, faut akka, il faut plus, akka i xeddmen, parce que c'est lié à la sécurité des joueurs, akked la délégation de la CAF, et ainsi de suite. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ, yezmer lḥal ɣelṭeɣ, mais ẓriɣ kan yiwet lḥaǧa, c'est qu'il y a une coupure d'électricité. Takini, ça peut coûter cher. Voilà d acu i zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ. Akka, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.